يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ва бусалба вежарий, АллахӀах кхера, АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀах кхерар да бусалба вежарий шоайла АллахӀа тӀадилла долаш дола хӀамашта кхераш хилар. ХӀана аьлча шоашта юкъе цар леладе дезаш дола хӀамашта АллахӀах кхера кхераш леладу цар. Царех цаӀ да АллахӀах уж кхераш хилар хьахьокхаш, шоайла безаш хилар, АллахӀ бахьанца. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀах кхераш волаш вола саг, АллахӀа доазонаш дӀаоттадеш волаш вола саг, уж доазонаш лорадеш волаш вола саг дукха везаш хила веза бусалба воша. ХӀана аьлча из бахьанца везаш ва цунна из. Цудухьа вайна хов укх дунен чухь тахан доттагӀий хинна болаш бола нах, укх дунен чухь новкъостий да тхо, доттагӀий да тхо, тхо вежарий да яхаш нах ма бий дуккха. ДӀа цхьацца шоашта болаш болча дунен пайда бахьанца, дӀа хьавена моттиг бахьанца, е цун низ бахьанца, е цун ахча бахьанца, дуккха хул-кх. Тхо вежарий да, тхо цхьана да массахана яхаш. Амма бакъда кӀеззига е дуне аьга, е цхьа хӀама хинначул тӀехьа дӀадоал из вошал. Укх дунен кӀезига бала бийча. Къаьстта хала хул, нагахьа санна саго ца доагӀаш дола дош дӀааьлча вокхунга. Тхьовра тхо вежарий да, цӀийцара вежарий санна яха болаш бола нах шоайла моастагӀий болаш Ӏоховш. ДукхагӀа долаш дола хьал хул исташ бахьанца уж раьза ца хилар. Цудухьа лакха волча АллахӀа йоах: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа уж тхо доттагӀий да тхо, вежарий санна да тхо яха болаш бола нах кхоана шоайла моастагӀий хургба йоах. Даьлах кхераш мел боацараш. Лакха волча АллахӀа юкъара боахаш бараш ба АллахӀах кхераш бараш. АллахӀах кхераш болаш бола нах, уж ба бусалба вежарий. ХӀана аьлча ший бусалба воша веза цунна из АллахӀах кхераш воландаь, хьарам хӀама яха. АллахӀа оттадаь доазонаш цо дӀадехьа ца вуландаь цу доазонашта. Цудухьа иштта хестабаьб бусалба нах, иман дилла болаш бола нах, Даьлах кхераш бола нах. Амма бакъда доттагӀий да тхо аьнна болаш бола нах укх дунен чухь царгахь кхоачам бац. ХӀана аьлча кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа моастагӀий хургба уж. Вайна хов дуккха аяташка, хьадисашка хьадийцад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Да воӀах удаш, воӀ даьх удаш, йиша вошах удаш, нана ший бер Ӏокхоссаш, доагӀаш долаш дола къематди да из аьнна, иззал кхераме долаш дола. ХӀана аьлча нах хьайре хургба, бехача санна болаш хургба нах, сов чӀоагӀа кхерам тӀабена. Иштта долаш дола ди да из. Цудухьа Даьлах кхераш волаш вола саг, АллахӀах кхера волаш вола саг, цунна хургья из моаршало. Цунна хургья из, эрсий аьлча, безопасность. Цу дийнахьа хьайре хургвац из, хьаваргва из, иншааллахӀ. Цудухьа уж моастагӀий, укх дунен чухь хургба уж моастагӀий, цхьа хӀама царна хинначул тӀехьа. Царна юкъе цхьа хӀама дийшача, моастагӀал дергда цар шоашта юкъе яхар да из. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хӀаьта вета хургба царех моастагӀий. Даьлах кхераш мел боацараш. Даьлах кхераш бараш, уж ба шоаш ширк дарах кхераш бараш, АллахӀа Ӏаьсий хила кхераш бараш. Цудухьа уж кхераш боландаь, АллахӀа царна юкъе дегабезам чӀоагӀбаьб царна. Цар дегаш вӀашка уддолаш. Цудухьа лакха волча АллахӀа хестабу уж иман долаш болаш бола нах, уж бусалба вежарий. Цхьа вежарий царех бер. إنما المؤمنون إخوة, йоах. Боккъала иман дилла болаш бола нах вежарий ба шоана, йоах. Вежарий баьб цар, йоах, лакха волча АллахӀа ший сий долаш долча Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Иман дилла болаш бола кхалнахи, иман дилла болаш бола маӀанахи шоайла тӀаотташ ба, йоах, шоайла хьожаш. Тахан хила дезаш дола хьал дар из, бусалба наха хила дезаш дола хьал. Тахан тхо иман дилла нах да аьнна болаш бола нах, хьо хьажачул тӀехьагӀа цар хьал чӀоагӀа чоалхане да, чӀоагӀа кхераме да, чӀоагӀа ирча да. Хьо дӀахьажачул тӀехьагӀа цхьа бусалба нах тоӀабаь, хӀалакбеш латташ хилча кераста наха, вож бараш йистхилац. Из сенах тара да аьлча, вай оалаш да-кх, са коча ца деча хьа дӀаваха. ХӀама хилар гӀо мен. ХӀана аьлча, бусалба саг дог лазаш хила веза кхыболаш болча бусалба нахах. Из да из Ӏа хьай бусалба вошал гучадаккхар. Хьо дог лазаш хилар цох. Цунна хилча во, хьона во хулаш хилар. Цудухьа шаӀиро аьннад: يا أخي المسلم في كل مكان وبلد، أنت مني وأنا منك كروح في جسدي. Из фу яхар да аьлча, ва бусалба воша, йоах, моллагӀа метте хьо вале, моллагӀа мехка хьо вале, хьо сох ва, йоах, со хьох ва, йоах. Цхьана да вай яхар да, вежарий да вай яхар да. ЦӀийсачул чӀоагӀа я цар гаргало. Сенах тара да аьлча, дегӀа чу доагӀаш дола са санна, сай дегӀа цхьана хила дезаш ма дий саг дийна хилча, из мо хила безаш ба уж. Иштта аьннад. Цудухьа тахан вайна хьагуш латташ дола хьал да, дӀара Филистин мехка а, кхыдолаш дола бусалба наьха мехкашка а, бусалба наьха хьал чӀоагӀа кхераме латташ, ӀотаӀа латташ, бусалба нах хьувзабеш, бала бахьаш царга кераста нах. Из деррига да бусалба нах шоай бехк бахьанца. Яъни бусалба наха из бусалба вошал Даьлах кхера-кхераш дӀачӀоагӀдаь дац. ТӀаэтта бац уж бусалба вежарашта. Из да царна хиннар. Фу йоах Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, Даьла духьа бусалба вошал леладер мишта да хьахьокхаш, цхьа дегӀ санна из хинна хила дезаш хилар. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد. Бусалба нах мишта ба аьлча, цар масал оттадеш пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, уж дукха безаргахьа, цар шоайла къахетам беш хиларах, шоайла тӀаотташ хиларах. То есть Ӏимерза болаш, кӀаьда болаш, шоайла. Из цхьа дегӀ санна ба хьона уж, йоах. إذا اشتكى منه عضو, нагахьа санна цу дегӀах цхьа маьже лазаялча, фу хул сага? تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. ДӀаухаш долаш дола дегӀ отт цунга, йоах, цу маьженага, духьа дале, наб яй, наб ца йолаш. Массанена хулаш дар да-кх из, цхьа царг лазаяьнначул тӀехьагӀа сага магац сатоха. Духьал цӀе вале, кхухк вале, лазаш, наб ца йолаш, саготдеш цо. Иштта хила безаш бар хьал, Даьла Элчано, Даьлера салот-салам хилда, масал мишта оттаду бусалба наха, иман дилла болаш болча наха, уж вежарий хила безаш хилар, цхьа дегӀ санна уж хила безаш хилар. Иштта масал вайга даларе тахан, тахан латташ долаш дола хьал нийса юха маччахь хургдар бусалба наьха. Кхы тайпара хургдар. Бусалба нах сий долаш хургбар, сийле йолаш хургбар, лакха хургбар. Кераста наьха бӀаргашка кӀалхара дийхьа лакха хургбар. Кераста нах кхераргбар царех. Цудухьа из бусалба вошал яхар, из дац дӀа, хьо хьаваьнна, цхьа тайпа долаш е, даь-веший къонгаш е, е цхьан нанас баьраш е, или хьа къаман бар аьнна. Из дац из. Бусалба вежарий ба, укх лаьттан букъа тӀа لا إله إلا الله аьнна дӀааьнна болаш бола нах, цо لا إله إلا الله яхачо хьадехаш, мел долаш дола хӀама хьакхоачашдеш болаш бола нах. Дала, Даьла Элчано яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم. Вот уж ба уж бусалба вежарий лорабе безараш. Царна гучадаккха деза из, хьай безам царна гучабаккха беза, хьай тӀаоттаргволаш хилар, хьай кийча хилар царна гучадаккха деза. Из да из цига ловш дар. Цудухьа из ниӀмат да из. Иман дилла болаш болча наха мара лац из лакха волча АллахӀа. Тхо бусалба нах да яхаш, ма хьалеладер кхыдолаш дола хӀамаш долаш болча наха атта хилац цу тайпара хӀамаш. ХӀана аьлча, из бусалба воша яхар чӀоагӀа ниӀмат да из. ХӀаранега кхачац из. Бусалба воша атта коравоагӀаш вац из. Из бусалба воша лахавеш йола моттигаш яр маьждигаш, наха дийна даларе. Цу чу коравоагӀаргвар из бусалба воша, иншааллахӀ. Фу йоах лакха волча АллахӀа из ниӀмат хилар, иман дилла болаш болча наха денна ниӀмат да из. واذكروا نعمة الله عليكم, хьоахаде, йоах, шоашта денна долаш дола ниӀматаш, дагадоха шоашта, йоах. Лакха волча АллахӀа ниӀмат да из. «إذ كنتم أعداء», шо моастагӀий долча хана, ер пайхамара асхьабашка деш долаш дола къамаьл да ер. ХӀана аьлча, вайна довза Мадинате дӀавахача хана пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Авси, Хазрадж яхаш тайпаш хиннад Ӏарбий, доккхий тайпаш да уж Мадинатера. Дуккхача шерашка шоашта юкъе моастагӀал долаш, вукхар дӀабоабеш нах, акхар юха хьабоабеш, иштта латташ, цхьаккха тайпа цох барт ца хулаш, тоам ца хулаш. Даьла салам маршалла хилда, веначул тӀехьагӀа цо царна юкъе бусалба вошал чӀоагӀдаьд, царна юкъера моастагӀал дӀадаьккхад Даьла Элчано, Даьла салам маршалла хилда. Тахан а вай хила дезаш да иштта, иншааллахӀ. Цудухьа АллахӀа денна ниӀмат да бусалба наха юкъера эгӀазло, моастагӀал дӀадалар, бусалба нах шоай безаш хилар. Из хьахулаш да Дала, Даьла Элчано яхаш долча хӀамах. Тоам беш дале цар леладеш дола хӀама. «فألف بين قلوبكم». Шун дегашта юкъе ур, безам хилар дера аз, йоах. Лакха волча АллахӀа ва из яхар. «فأصبحتم بنعمته إخوانا». Лакха волча АллахӀа ниӀматаца вежарий хилар шо тӀаккха, йоах. АллахӀа ниӀматаца. АллахӀа ниӀмат денна тӀем дилла болаш болча наха уж шоайла безам болаш. АллахӀа из са долча кхы цхьан саго укх дунен тӀа, укх лаьттан букъа тӀа мел дола рузкъаш Ӏалашдаь дале, укх дунен тӀа наха мел эшаш долаш дола хӀамаш, наха хоза мел хеташ дола хӀамаш Ӏа царна денна дале, из шоайла безар хургдац цар. Цхьаъ вокхал лакхавала гӀертаргва, вокхал лакха гӀишло хьае гӀертаргва, вокхал тӀехьа яьнна машен эца гӀертаргва, дукхагӀа рузкъа хьаде гӀертаргва. Из хьагуш латтар да из вайна тахан. Кхыметтел нанас Ӏобаь шин веший юкъе, дий хьона, хул соперничество йий. Цхьанне, дий хьона, лакха тхов хьабеча, аз кхы а бакъ лакха бе ба тхов. Йоккха картиг я аз, дукха доазув лоацаргда аз. Цхьанне машен ийцачул тӀехьагӀа цул чӀоагӀа яр эцаргья аз. Иштта ма дац бусалба наьха хьал хила дезаш дар. Хила дезаш долаш дола хьал да бусалба наьха. Лакха волча АллахӀа кхераргахьа, Ӏилма лахаргахьа, со валар цул чӀоагӀа хеташ. Иштта. «وكنتم على شفا حفرة من النار». Шо дар, йоах, цу жожагӀатен цӀера чуле гарга дар шо, йоах. ХӀана аьлча, оаш хьадеш дола къинош бахьанца. Царна юкъе ширк деш ма хиннабий. Иштта дар шо, йоах. «فأنقذكم منها», цох лорадир шо, йоах. Лакха волча АллахӀа. Шоашта юкъе бусалба вошал чудолларца, шоана иман дилла шо хиларца. «كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون». Иштта лакха волча АллахӀа ший аяташ белгалдеш ва шоана, йоах, шо нийслургдолаш. Хьажал, лакха волча АллахӀа денна ниӀмат да ер бусалба вежарашта юкъе из бусалба вошал чӀоагӀде дезаш. Цудухьа дуккха далилаш даьхкад, из бусалба вошал мел мисал деза да из. Из бусалба воша хьа хилча, из хьа лелавеш хилча, Даьла духьа хьона из дукха везаш хилча, мел мисал доккха ниӀмат да из, мел мисал боккха маьл ба. Царех цаӀ да-кх хьона, Даьла Элча волча, Даьлера салам-моаршал хилда, волча цхьан заман чухь Даьла Элчано дийца долаш да хьадис. «أن رجلا», пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, «أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى». Хьажал, из бусалба воша яхар мел чӀоагӀа да из. Цхьа къонах ваха хиннав ший бусалба воша волча кхыча юрта. ДӀавахав из. «فأصدر الله له على مدرجته ملكا». ТӀаккха из дӀаводача наькъа тӀа цхьа малейк хоадаьд лакха волча АллахӀа. ДӀаводача, ну, сага хьисапе хиннад из. Укх хьадиса хьахайташ да вайна малейкаш сага хьисапе хила йиш йолаш хилар. Хьахувцаргда, хьахул уж. АллахӀа деннад царна из. «فلما أتى عليه قال». ТӀаккха дӀатӀа кхаьчача ер аьлар йоах цу малейко: «أين تريد؟ Мича водаш ва хьо?» ТӀаккха укх дӀаводачо йоах: «أريد أخا لي في هذه القرية». Сона цу юрта вахаш волча са воша везаш водаш ва со. Из воша волча водаш ва со, аьнна. «قال: هل لك عليه من نعمة تربها؟» ТӀаккха хьона цунгара хьона кхоачаш ниӀмат дий хьона цхьаккха, пайда бий хьона цунгара хьабоалаш? То есть пайда хьайна ловш водаш вий хьо из волча яхар да из, укх дунен пайдаш. Ахча дале, е новкъостал дале, дукха хӀама хул из сага эшаш укх дунен чу. «قال: لا، غير أني أحببته في الله عز وجل». Дац сона, аьлар, цхьаккха тайпа ниӀмат цунгара хӀама эшаш водаш вац со. Лакха волча АллахӀ бахьанца, из сайна везар бахьан долаш водаш ва со из волча. «قال», тӀаккха цу малейко йоах: «فإني رسول الله إليك». Со лакха волча АллахӀа хьо волча вайта малейк да со, йоах. Хьога дӀаала. Мишта? «بأن الله قد أحبك», лакха волча АллахӀа веза веннав хьо, из саг веза валар хьона бахьан долаш, из АллахӀа юхь ловш. ХӀана аьлча АллахӀа кхераш волаш вола саг хиннав цунна везаш вар. كما أحببته فيه, из хьона веза валарах тара. Цудухьа чӀоагӀа ниӀмат да ши бусалба воша хилар. Къаьстта укх заман чухь хӀаьта, хӀана аьлча дукха фитнаташ долаш йола зама я ер, атта корабагӀац цу тайпара нах. ЖовхӀараш да уж, корадагӀац уж атта. Лепаш долаш да, дегаш долаш. Цар дегаш иштта да жовхӀараш санна. Значит, уж мо нах лаха хала ба. Амма бакъда цу тайпара саг коравоагӀе, лоравелахь из, ва бусалба воша, дӀа ма вахийталахь из. Атта коравоагӀаргвац хьона из. Цудухьа из таахи, из бусалба вежарий хилар, лакха волча АллахӀа вай дар мара ӀиндагӀ доацача хана, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа ӀиндагӀ дергда йоах цу бусалба вежарашта. Яъни ши бусалба воша вий, Даьла духьа, из АллахӀа духьа, из АллахӀа шоашта везар бахьан долаш, шоайла дукха безаш, вӀашагӀкхеташ, иштта дӀа-хьа къаьсташ хинна болаш бола нах. Мишта бувц уж Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم? Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва цунна. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: إن الله يقول يوم القيامة, лакха волча АллахӀа кхоана къематдийнахьа аргда йоах: أين المتحابون بجلالي اليوم؟ Са чӀоагӀале бахьанца, со бахьанца шоайла безаш хинна болаш бола къонахий мичаб, аргда йоах. Мичаб уж? أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. Аз сай ӀиндагӀа кӀал оттабергба уж, са дар мара ӀиндагӀ доацача дийнахьа. ХӀана аьлча вайна хов из къематди чӀоагӀа хала долга, вежарий. Малх Ӏогарга бена, нах кхехка-кхехкаш цхьа хьацар колдала боахкача хана, АллахӀа царна денна долаш дола ниӀмат да из. Кхераме хургбац уж цу хана. Хьайре хургбац уж, гӀайгӀане хургбац уж. АллахӀа ӀиндагӀ дергда царна, Ӏе дергда царна. Хьал мел чӀоагӀа хӀама да царна хулаш дар. Укх дунен чухь уж шоайла безаш хилар бахьан долаш, АллахӀ бахьанца. Цхьаькха риваятагахь йоах, ворхӀ тайпара нах бувцаш моттигашка Абу ХӀурайратас. Даьла Элчано йоах яхаш, Даьлера салам-моаршал хилда: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. ВорхӀ тайпара нах ба йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, АллахӀа дар мара ӀиндагӀ доацача хана АллахӀа ший ӀиндагӀе оттабергба уж. Царна Ӏе дергда уж. Кхы болаш бола нах малх Ӏогарга бена, Ӏазап деш болча хана къематдийнахьа шоашта, шоай къинош бахьанца, царна лакха волча АллахӀа из ца деш кӀалхарбаьха уж. ХӀана аьлча царгахьа гӀайгӀа хургьяц, сагото хургьяц царга. Кхераш хургбац уж. Малаш ба уж? Хьоахабер йоах цу хьадисагахь хьоахабеш: ورجلان تحابا في الله. Лакха волча АллахӀ бахьанца шоайла безам болаш ба ши воша. اجتمعا عليه, из АллахӀ везар бахьанца вӀашагӀкхеташ бар уж йоах. АллахӀ шоашта везар бахьан долаш, Даьлах кхерар бахьан долаш уж шиъ. وتفرقا عليه, иштта дӀа-хьа къасташ бар уж йоах. Цудухьа из бусалба вошал яхар, из мел чӀоагӀа да аьлча, цун маьл мел мисал ба аьлча, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамараш, шухӀадааш, солихьунаш, кхы болаш болча наха завидовать дергда царна. Иззал чӀоагӀа доккха да цар дарж, пайхамара хьадийцар, صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله, Даьла лаьех ба хьона йоах цхьа нах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, لأناسا, цхьа нах, ما هم بأنبياء ولا شهداء, е уж пайхамараш бац хьона йоах, е гӀазота кхелха болаш бола нах бац хьона. Хьажал, эггара лакхе долаш дола даржаш да вай хӀанз дувцаш латтараш. Эггара лакхе долаш дола дарж да гӀазота кхелхар саг. Но царел лакха хургда цар дарж, АллахӀа гарга беза хургба уж. Мишта? Пайхамара йоах: يغبطهم الأنبياء والشهداء يوم القيامة. Пайхамараши гӀазота кхелха болаш болча наха завидовать дергда царна йоах, цар моттиг АллахӀа гарга бӀаргайайначул тӀехьагӀа. بمكانهم من الله تعالى. قالوا: يا رسول الله، تخبرنا من هم؟ Дувцал тхона, ва Даьла Элча, малаш ба уж? ХӀана аьлча Даьла Элчан асхьабаш сутара хиннаб, из ха безам болаш. ХӀана аьлча гӀазота кхелхар хала ма дий чӀоагӀа, хала хӀама ма дий из. Пайхамараш, масмараш мишта хул пайхамараш, صلى الله عليه وسلم. Пайхамараш берригаш хилац. ТӀаккха цар дарже, царел лакха бар чӀоагӀа нах хила ма безий уж. Пайхамара асхьабаш дӀахетташ да пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха фу йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: قال: هم قوم تحابوا بروح الله على غير أرحام بينهم. Уж ба хьона йоах, лакха волча АллахӀа юхь ловш, АллахӀ бахьанца шоайла безам болаш бола нах. Бусалба вежарий ба уж. ДӀа шоашта юкъера ден гаргало бахьанца доацаш. Гаргало бахьанца доацаш безам ба уж. ولا أموال يتعاطونها, е шоашта юкъе дӀа-хьа луш дола рузкъа бахьанца доацаш, то есть пайда бахьанца бац уж шоайла безаш. فوالله إن وجوههم لنور. АллахӀа дув буъ, аьлар йоах, валлахӀи, аьнна, Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал, цар юхьмараш нуре ма йий, аьнна. Нур ма да цар юхьмараш. Сийрда ма йий цар уж, лепаш. وإنهم على نور, уж нур тӀехьа хургба, аьнна. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа белгалбувлаш хургба лакха волча АллахӀа духьа бахьанца безам болаш бола нах. ХӀана аьлча, пайхамараш, шухӀадааш, гӀазот кхелхьа болаш бола нах, цар завидовать де долаш бола нах яхараш чӀоагӀа лакха нах ба хила беза уж АллахӀа гарга. لا يخافون إذا خاف الناس. Нах кхерабеннача хана, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа, хӀана аьлча цу хана хургдолаш дола хӀамаш бӀаргадайча, нах беха хургба, нах шоайла бовзаш хургбац, сов чӀоагӀа кхераш. Уж кхераш хургбац. Царгахьа кхерам хургбац, АллахӀа дӀабаьккха хургба царна из кхерам. ХӀана аьлча ховш хургда царна шоай моттиг малагӀа я, кхоачаш йолаш. Шо кхера ма кхераш, аргда царга лакха волча АллахӀа. ولا يحزنون إذا حزن الناس. Нах сагото еш, гӀайгӀа йолаш, бала болаш болча хана царгахьа бала хургбац, е гӀайгӀа хургьяц цу нахагахьа. وقرأ هذه الآيات, тӀаккха ер аят дийшар цо, йоах. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Лакха волча АллахӀа овлияаш, АллахӀа гарга болаш бола нах ба уж, АллахӀа лорабеш болаш бола нах ба уж. Царгахьа кхерам бац хьона царна тӀехьа, йоах, е гӀайгӀа еш хургбац хьона уж. ХӀана аьлча, гӀайгӀа еш, кхерам хӀама хургбац, укх дунен чу хьо тахан цар дика хӀамаш хьадаь, уж шоаш ховш хургболаш дар кхоана къематдийнахьа. Укх дунен чу шоаш даь долаш дола хӀамаш дий, дика хӀамаш. Уж лакха волча АллахӀа къоабалдарг ха а ховш, АллахӀа уж дӀаийцарг ховш, АллахӀа гарга шоай йолаш йола степень ховш хургба уж нах. Ховш хургба уж иштта АллахӀ бахьанца шоай беза болга. Ховш хургба уж укх дунен чу хьо къинош долаш дола хӀамаш шоаш даь ца хилар. ХӀана аьлча, кхоана доагӀа долча къематди мишта да аьлча, хӀаранена гарга, хӀаранена хьалхашка тептараш хьадоаржадергда лакха волча АллахӀа. Ӏа яь йолаш йола Ӏамалаш хургья цу тӀа латташ. ХӀаранена ховргда ше кхоачаш йола моттиг малагӀа я, ше фу даьд. Нах цецбувлаш хургба, кхыметтел уфф аьнна, аз оалаш дола дош, а аьнна оалаш дола дош, цхьа хӀама мишта да тӀаккха тхона дӀа ца яздеш. Амма бакъда хьа лакха волча АллахӀа-м зе деш вац хьона. Зе даь дац хьона цо цхьаннена а. Иштта ва. Цудухьа бусалба вошалах хьадоалаш долаш дола хӀама да из иман мозало кораяьр ший дегага. Цун иман хьалдизар да из, из бусалба вошал леладер саго. Яъни бусалба воша цун вале, Даьла духьа из бусалба воша цун везаш вале, из бусалба воша бахьанца, лакха волча АллахӀ бахьанца из волча из водаш вале из, вӀашагӀбетталуш бале, иман лакхлуш долаш долча хӀамаех хӀама да из. Иман мозало корайоагӀа цу мо наха. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: من أعطى لله, лакха волча АллахӀ бахьанца наха хӀама луш хинна волаш вола саг, сагӀа дале, совгӀат дале, хӀана аьлча, хьай бусалба воша Ӏа дехьа-дехьа совгӀат делча, из да хьона цун дог хьогахьа озаш долаш дола хӀама. Нагахьа санна из эшам болаш саг вале, сагӀа ле цунна, сагӀа доагӀаш саг вале. Даьла духьа ле Ӏа лой. Из Ӏа луш долаш дола хӀама мишта хила деза аьлча, да, делча, ца делча яхаш, или хьайна совдаьнна долаш дола хӀама доацаш, Ӏа луш дола хӀама хила деза хьайна эггара дика хеташ долаш дола хӀама. ХӀана аьлча лакха волча АллахӀа йоах: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Цхьаккха диканга кхоачаргдац шо, йоах, шо шоашта дезаш долаш дола хӀама оаш дӀадаллалца наха. Иштта хила деза бусалба вошо ший бусалба вешийна дӀалуш долаш дола хӀама. ХӀана аьлча, АллахӀа гарга из веза хилча, АллахӀа гарга из лакха хилча даржатагахь, из хьа бусалба воша, хьона гарга хила веза из лакха кхы мел болча нахал. Иштта да цун хьал. ومنع لله, АллахӀ бахьанца юхатеха хӀама ца луш. ХӀанз белгалгуш хьона, хьай бусалба воша бӀаргагуш вий хьона из харцача наькъа тӀа водаш латтарг? Юхатоха веза Ӏа из. Или ахча дийхад хьогара цо. Хов хьона цо из хьарам наькъа тӀа дохкаргдолга, е хьарам хӀама хьадергдолга. Даже цо хьарам хӀама ца дой, цунна из мо долга хьона ховш хилча, луц Ӏа из цунна дӀа. ХӀана аьлча из соцавеш. وأحب لله, лакха волча АллахӀ бахьанца хьона из дукха везар. Кхы цхьаккха хӀама доацаш, укх дунен рузкъаш а пайдаш бахьанца доацаш. وأبغض لله, АллахӀ бахьанца хьона гоама вале, цу бусалба наха гӀерташ волаш вола саг. Бусалба нах гоама болаш вола саг, Даьла Элчан суннат гоама долаш вола саг. Даьла моастагӀий, кераста нах хьона гоама хилча, АллахӀ духьа, хьа иман лакхлуш да тӀаккха. وأنكح لله, АллахӀ бахьанца, АллахӀ юхь луш Ӏа кхалсаг дӀаяхийтар бусалба вешийга. ХӀана аьлча бусалба вежарий тайп-тайпара хьалаш долаш ма ба вежарий. Цхьабараш бӀаьхий ба, цхьабараш къе ба. Разный хьалаш долаш ба нах тӀаккха. Тахан бусалба воша хьатӀавеначул тӀехьагӀа, Даьлах кхераш волаш вола саг, действительно хьона вовза вовзаш, хьона малув ховш, Цо зоахалол хьатӀадеча дӀаяхийт кхалсаг. Цул дикагӀа Ӏа дергдолаш хӀама дац хьона. Из да хьона из хьай иман дизар. Хьа бусалба вошагӀа дог лазаш хилар да хьона из. Цудухьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «فقد استكمل إيمانه». Цун иман диза да хьона, йоах, уж хӀамаш из хьадеш вале. Хьал из ва из бусалба воша. Цудухьа бусалба воша хьаийцачул тӀехьагӀа цунга хила дезаш долаш дола куцаш да из хьахьадераш Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даьла духьа из луш хилча бусалба воша мара лургдий цо? ХӀана аьлча шийна везаш волча сага лургда цо из. Аш шийна везаш волча сага воча хӀамах лораве хьожаргва из. Цу бусалба воша новкъарло еш долаш дола хӀама дӀадаккха хьожаргва из. Даьла духьа из везаргва цунна дийнахьа а, бийсанна а. Иштта хургда цар хьал. Даьла духьа цунна гӀо деш хургва из моллагӀча метташка. Цхьаькха риваятагахь йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان». Кхо хӀама шийгахь долаш хинна волаш вола саг, цунна корайоагӀаргья ший дегагахьа имана марзло. То есть из иман почувствовать дергда цо, ший дегагахь долаш, кхо хӀама цунгахь хуле. МалагӀа да из? «أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما». Лакха волча АллахӀи Даьла Элчеи, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, эггара дукха дезаш хилар да кхы мел долаш долча хӀамаел. Из шиъ цунна дукха дезаш хилар. МоллагӀа хьал шийна хьаэттача тӀехьа цунна дезал бале, цунна сесаг яле, цӀагӀа мел болаш бола да-нана бале, моллагӀа саг вале, цул хьалха цо Дала, Даьла Элча оттавеш хилар. Из да из дезар хьахьокхар. Дезал хьалъе, цӀагӀарчар хьалъе хьалхадоаккхаш, из первый латташ, шоллагӀдар дий хьона, приоритет дий хьона, Дала, Даьла Элча волаш хилар из дац. Цига ловш дар. Цун иман марзло корайоагӀаргьяц. Иман марзло корайоагӀаш вар малагӀа ва? Дала, Даьла Элча. ЦӀагӀарчарна хьалхашка Ӏооттавеш вар, хьал, укхо яхар мара дергдац шоана аз. Оаш шоай безам бар дувц. Укхо яхачох тоам беш дале оаш яхаш долаш дола хӀама, тӀаккха аз, со шун доттагӀа ва шоана, шун новкъост ва шоана, шун воша ва шоана. Деце, акхар яхача хьатӀа деза шо яхаш хила деза цун хӀама. Из иштта долча хана корайоагӀаргья цун иман марзло. ХӀана аьлча Дала, Даьла Элчал дукха хӀама дезаш хургвац иман дилла волаш вола саг, Даьлах кхераш вола саг. «وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله». Шийна везаш волаш вола саг вий, бусалба воша, везаш хургвац из лакха волча АллахӀа юхьал волаш мара. То есть АллахӀа духьа везаш хургва цунна. Из шоллагӀа долаш дола хӀама да. Хьажал, шоллагӀа хӀама да из. КхоалагӀдар да: «وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار». КхоалагӀдар да: керастала юха чувахар кхераш хургва из, йоах, дӀа ший цӀерал чукхоссаш санна. Вайна хов цӀеро Ӏазап делга, укх дунен чухьа тахан. Кхыметтел цӀул тӀара хьалотта, цу кулг хьалаьцачул тӀехьагӀа лоалац вайна из. А жожагӀатера цӀи мишта хила еза тӀаккха? Из мо гоама долаш хила веза хьо керастала юха чувахар, хьо иман дилла саг вале. Уж кхо хӀама хьога гулденна хуле хьа дегагахь, иншааллахӀ, хьона корайоагӀаргья хьа иманагахь, хьа иман марзло. Иштта. Цудухьа бусалба вежарий иман марзло кораяьчул тӀехьагӀа, шоайла уж Даьла духьа дукха безаш хилча фу хила деза царга? Хьайна дезаш долаш дола хӀама дий, хьайна хилча бакъ хеташ дола хӀама, цунна а хила далар. Хьа аьттув баьлча хулийтаргдолаш ва хьо из. Иштта хургда хьа нийят а, уйла, нигат а, хьона дезаш долаш дола хӀама а, хьа безам а. Цудухьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух саг хургвац, йоах, кхоачаш иман дилла, то есть дизза иман долаш хургвац шух яхар да из. Шо шоашта дезаш долаш дола хӀама шоай бусалба вежарашта дезаш хилалца. Иштта хила деза бусалба наьха хьал. Цудухьа из дац бусалба воша аьлча духхьал дий хьона, хьа гаргара нах е, сага оамал хьона хоза хетар аьнна, йистхилар хоза долаш саг вар аьнна, е хьона вовзаш дика вовзаш саг вар аьнна, е хьа лоалахо вар аьнна, из дац из. Из да лакха волча АллахӀа сий долаш дола Къуръанца из хьааьнна долаш дар, из важиб долаш дар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хьахьекха долаш дар, АллахӀа, Даьла Элча бахьанца из саг хьона дукха везар бахьан долаш да из. Из иштта хила дезаш да из. Цудухьа шахӀадата шурутӀех цхьа шарт да, эггара тӀехьара долаш да, ворхӀлагӀа шарт да из, ворхӀлагӀа условие из. ШахӀадат доаладу вай: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», аьле. ВорхӀ условие цунгахь ха еза иман дилла болаш болча наха. Царех ворхӀлагӀа яр я, из малагӀа я аьлча, «المحبة لها ولأهلها». Из шахӀадат хьадоаладаь болаш бола нах бий, из шахӀадате из дукха дезаш хьо. То есть АллахӀа хьогара хьадехаш дола хӀамаш дега чура дукха дезаш ва хьо, хьога ма де яхаш дола хӀамаш Ӏаддузаш ва хьо, из АллахӀ везар бахьанца, из Даьла Элча везар бахьанца. Иштта из шахӀадат хьадоаладаь болаш бола нах хьона дукха безар да. «والموالاة والمعاداة لأجلها». Иштта валаъ, бараъ хьахилар из шахӀадат бахьанца. То есть Даьла духьа кераста нах гоама ба хьона, Даьла моастагӀий гоама ба хьона АллахӀа духьа. АллахӀа духьа дукха беза хьона иман дилла болаш бола нах. Из условие хила еза иман дилла волча сагагахь. Из еце, ший шахӀадатага хьажа веза из. Цунгахьа дукха хьадаьхка далилаш да, вай царех цаӀ белгалдергда, иншааллахӀ. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба нах безабеш хилар: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Шо дахани ялсмале дӀачухургдац шо, йоах, оаш иман диллалца. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Е иман дилла хургма дац шо, шо шоайла дезаш хилалца. Цудухьа иман дилла болаш бола нах ба шоайла безаш хилар. Цудухьа Анас бин Малика дувцаш хьадис да, Даьла раьза хилва цунна: «مر رجل بالنبي صلى الله عليه وسلم». Пайхамар волча ӀотӀехваьлар, йоах, цхьа къонах. «وعند النبي صلى الله عليه وسلم رجل جالس فقال الرجل». ТӀаккха цхьа къонах вагӀар, йоах, пайхамара гарга Ӏохайна, пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлар, йоах, Ӏохайна вагӀачо, дӀаводачунга яхаш вар: «والله يا رسول الله», АллахӀа дув буъ, ва Даьла элча, йоах цо, «إني لأحب هذا في الله». Из дӀатӀехваьннар вий, из дӀаваха волча къонах, АллахӀа духьа дукха веза сона, йоах цо. ХӀана аьлча цун дин долаш ма дар, из Даьлах кхераш волаш ма дар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «أخبرته فيه بذلك». ДӀааьннадий Ӏа цунга из тӀаккха, дӀаваха? Хьажал, ер хьахайташ да шоана, суннат долаш да шоана, хьайна бусалба воша везаш хилча Даьла духьа, цун дин бахьанца, из Даьлах кхераш хилар бахьан долаш. Хьа тӀаваха, хьа мара иккха цунга салам денна ала деза, АллахӀа духьа дукха веза сона хьо, аьнна. Иштта хила деза из. قال: لا, аьннадац аз, йоах укхо. قال, пайхамара йоах тӀаккха: «قم فأخبره، تثبت المودة بينكما». Шоана юкъера тӀаккха бусалба вошал чӀоагӀлургда шоана, безам чӀоагӀлургба шоана. ХьалагӀатте дӀаала цунга из, аьлар. فقام إليه فأخبره. ТӀаккха хьалагӀатта, дӀатӀехкхийна, соцаваь дӀааьлар, йоах, цу къонахчо цунга: «Сона АллахӀа духьа дукха веза хьо», аьнна. Мишта? فقال: «إني أحبك في الله». АллахӀ бахьанца, АллахӀ юхь луш дукха ма веза сона хьо, аьлар, йоах. أو قال: «أحبك لله». Е АллахӀ бахьанца дукха веза сона хьо, аьлар, йоах. فقال الرجل, цу къонахчо аьлар: «أحبك الذي أحببتني فيه». Ший бахьанца хьо везаш волча, со везаш волча АллахӀа везал хьо, аьнна. АллахӀ бахьанца везаш вий хьо со? Хьо а везаш вола АллахӀа. Иштта аьлар, йоах цо. Цудухьа ер алар суннат да, машруӀ да саго. АллахӀ бахьанца хьо веза сона аьлча, вокхо юхаоал: «Из АллахӀ бахьанца со хьона везаш вале, АллахӀа веза вола хьо», аьле. Иштта хӀамаш алар суннат да шоана. Цудухьа ниӀмат да из. Царех цаӀ да из бусалба вошал хьачӀоагӀлуш долаш дола хӀама малагӀа да аьлча, пайхамара из хьаяхар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бусалба вошал соцадеш долаш дола хӀама, из безам соцабеш дола хӀама малагӀа да аьлча. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «تصافحوا يذهب الغل». Шоашта юкъе салам луш хила, то есть кулг дӀахьелуш хила, «Ассаламу Ӏалайкум», аьле, шоай бусалба воша бӀаргавайча. Шоана юкъера эгӀазло дӀаергья шоана, йоах. Дуккхаза хьазийна да из, наха юкъе цхьа цатоам баьлча, наха юкъе эгӀазло латташ хилча, цхьа дов хилча латтача. Кулга гӀо аьле оалий дийшача наха? Сенна аьннад из? Из аьннад пайхамара хьааьнна ма дар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Ассаламу Ӏалайкум, со къинтӀера ваьннав хьона дегачара», аьнна, дехьа-дехьа кулг делча, бусалба вешийга. Мел чӀоагӀа хӀама из эгӀазло хавал, из эгӀазло йоасталу цун дегачара, дӀайоал из. Хьазлуш латташ да уж хӀамаш. Цудухьа кулг далар да цаӀ эгӀазло дӀайоаккхаш наха юкъера. «وتهادوا تحابوا». СовгӀаташ дӀахьале, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда. ХӀанз хоаттачо хаттар лу шийца, нагахьа санна ший бусалба воша вале. Маца деннад аз сай бусалба воша дехьа-дехьа совгӀат, сайна дезаш дола хӀама дий, сайна хоза хеташ долаш дола хӀама. Маца деннад аз? «وتذهب الشحناء». ТӀаккха шоана юкъера из эгӀазло, из гоама хилар дӀадаргда шоана. Дезалургда шо, йоах. Цу чу дӀалуш йола хӀама хила еза, АллахӀа духьа дӀалуш хила еза из хӀама, Даьла духьа дӀалуш. Иштта АллахӀа духьа, из бусалба воша хьайна везар бахьан долаш луш хила еза Ӏа из дӀа. Хьайна езаш йола хӀама хила еза Ӏа дӀалуш яр. Хьайна сов яьнна хӀама йоацаш, хьайна езаш йола хӀама. Иштта хила деза. Цудухьа тӀехьара тӀа чакхдоалаш аргда вай, пайхамара аьнна долаш да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا». Цхьаькха кердадоаккхаргда вай из хьадис. Шо ялсмале дӀачухургдац шо, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, шо иман дилла хилалца. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Е иман дилла ма хургдац шо, шо шоайла дезаш ма хилалца. «أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم». Дувций аз шоана, йоах Даьла Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда, шо шоайла дезалургдолаш дола хӀама. Из оаш хьадой шо шоайла дезалургдолаш. أفشوا السلام بينكم, шоашта юкъе салам доаржаделаш, йоах. السلام عليكم, аьле. Цудухьа бусалба саг бӀаргавайча хьайна из вувзаш вацар аьнна, или арахьа кхийтта саг вар аьнна, из дӀатӀахьежача бусалба саг вале, салам ле цунга. Вай Ӏадат мишта да аьлча, хӀанз хьона вовзаш саг вича, юхе да тӀехьаваьле дӀавода саг салам ца луш. Иштта хиннаб, пайхамара асхьабаш иштта хиннаб. Пайхамар хиннав, صلى الله عليه وسلم, иштта. Из бусалба вошал хьачӀоагӀлуш да оаш салам дӀадаларга хьежжа. Цхьабола нах бий, والعياذ بالله, сога салам дала йиш яц, сога салам ма лела. Са ханара хилча хьалургда Ӏа салам. ЗӀамагӀчо дехьа-дехьа салам дӀаделча. سبحان الله. Лакха волча АллахӀа ший цӀерах хетта ма хеттай из. Ас-Салам яхача цӀерах. Маьрша хилар ма дий цу цӀерагахь. Беркат ма дий цу цӀерагахь. Ший стом мел боацача хӀамаех цӀена волча АллахӀ ма вий из. Цо ший цӀерах из приветствие хетта хилча, ялсмале болаш болча наьха из приветствие хилча, мишта оал саго, сога ма да из салам аьнна. Салам шийга хьаделча гӀадваха везаш ва бусалба саг. ХӀана аьлча хьона цо дер дий хьона, Даьлера салот, салам-моаршал хилда хьона яхар да из. Даьлера моаршал хилда хьона, къахетам хилда хьона, беркат хилда хьона, йоах Даьлагара. Цул дикагӀа кхы фу аргда? А сога сайдика ювца еза Ӏа яхе, ва бусалба саг, сайдика тӀехьа тӀехьа ювцаргья хьона цо. Салам эггара хьалха де. ХӀана аьлча бусалба хиннав хьо, лакха волча АллахӀа цӀи ма диллад аз яха, Даьла Элчан цӀи ма диллад аз яха, из къоабал ву аз яха. ТӀаккха цо яхар хьадеш ва хьо. Из деза деш ва хьо. Лакха волча АллахӀа вайл дийзачарех долда вай. АллахӀа е салам доаржадаьчарех долда вай. АллахӀа бусалба нах шоайла беза болба, бусалба нах шоайла тӀаотта болба, кераста нах лакха волча АллахӀа эша болба. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والوعظ والذكر الحكيم. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى. Цудухьа вай дувцаш долаш дола бусалба вошал ниӀмат да аьлар вай. Из ниӀмат яхар фу яхар да аьлча, из хьа дог кхы волаш вола саг хьона везаш хилар да, лакха волча АллахӀа хьона из чуделла хилар. Из саг хьона Даьла духьа бахьанца везаш хилар, из муваххьид хилар бахьан долаш, из Даьла цаӀ веш хилар бахьан долаш. Даьла Элчано яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола рузкъаш оаш дӀа-хьа далча, гаргалонаш, мел йолаш гаргалонаш оаш гучаяьккхача, шийла дезалургда шо хӀаьта. Ну, лакха волча АллахӀа иман сагагахь хилар бахьан долаш дезалургда шо. МалагӀа да из? Лакха волча АллахӀа йоах: وألف بين قلوبهم. Аз цар дегашкахьа дезалар хилар царна, дегаш уддолаш. Товш дар аз дегаш шоайла цар. لو أنفقت ما في الأرض جميعا. Укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола хӀама Ӏа царна дӀа-хьа далча, Даьла Элчанга яхаш дола къамаьл да ер, صلى الله عليه وسلم. Лакха волча АллахӀа: ما ألفت بين قلوبهم. Цар дегаш вӀашка узалургдар хьона, дезалургдар хьона дегаш. Укх лаьттан букъа тӀа мел долаш дола рузкъа дӀадалча дий хьона, нах шоайла безалургбар, всё равно гоама хургбар царна шоайла. Хьагӏ хургьяр царгахь, яхар да из. ولكن الله ألف بينهم. Амма бакъда лакха волча АллахӀа вӀашка ийзад цар дегаш. Цудухьа из ниӀмат даим цӀена хьоадеш хила веза иман дилла волаш вола саг. Ибн Ӏусайминга хаьттад, цун ученикаш царех цаӀ хиннав, из Ӏабдуррахьман аль-Худайри яха Ӏалам саг. Лакха волча АллахӀа могаш-маьрша волча цӀенах тохалва из, цу туьрмера аравоаккхалва из. Цо дувцаш, шийна хезадар яхаш оалаш. Ибн Ӏусайминга хаьттачул тӀехьагӀа, фу бахьанца саг дий хьона нийсача новкъа тӀа латташ волаш вола саг, иман дилла волаш вола саг, бусалба воша, хӀана хувцалу цун дог, цу тӀера ваьлла-ваьлле? Вайна дукха долаш да-кх уж хӀамаш. Геттара чӀоагӀа къахьегаш, марха кхоабаш, Къуръан дешаш, геттара чӀоагӀа сутара волаш хинна волаш вола бусалба воша хьона бӀаргавайча, эхь аьлла, цӀехха дий хьона хувцавале, мича вахар ца ховш. Дунен дӀатӀехьа ваьлле, деррига дита-дита дӀаводаш, моттигаш нийсъенний-кх вайна, ниций? Ибн Ӏусаймина аьннад, цига хаьттача, из фу бахьанца хулаш да аьлча, ши хӀама бахьанца хулаш да из аьнна. Царех цаӀ да, нагахьа санна саг нахах кхерда вале, Далла Ӏаьса волаш, Дала яхар деца тугаш волаш вола саг, цунна бӀаргавайча, бусалба воша воацаш бӀаргавайча, цунах кхаьрда вале, лакха волча АллахӀа шийна тӀадайт цунна из. Испытание тосс цунна яхар да из. Нагахьа санна цунна яйта йола уже испытание укхунна яйта яле, лакха волча АллахӀа, из цунах чакхваьнна веце, вехе-вехе дӀавода из, йоах, ший динах. ЦаӀ из да. То есть عدم الثبات في الدين оал цох. Лакха волча АллахӀа ший дина тӀа соцавар. ШоллагӀдар да, шийна денна долаш дола ниӀмата шукр даь дац, йоах Ибн Ӏусаймина цо. Хьажал, хьона денна долаш дола ниӀмат бусалба вошал. Бусалба воша хьона кораваь хилча, хьо иман дилла саг хилча, АллахӀах хьо кхераш хилча, хьа бусалба воша иштта хилча, шоана юкъера гаргало иштта чӀоагӀа хилча, шукр де дезаш ва хьо хӀара Даьла денна АллахӀа. ХӀана аьлча хьона деннар ахь сага луш дац, массанена луц из бусалба воша. Вай торхьа дар из. Бусалба вежарий дегаш жовхӀараш санна да уж, къега-къегаш, лепа-лепаш, цӀена долаш. Иштта хиннаб пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна массанена. Цудухьа шукр деш хила веза хьо. ХӀана аьлча хьона испытанеш совсаргья хьона лакха волча АллахӀа. Хьа бусалба воша тайсача тайпара. Хьо цунах чакхвале коравоагӀаргва хьона из бусалба воша. Яхар да из. Цудухьа эггара хьалха, дий хьона, бусалба воша лохаш йола моттиг аьлар вай тхьовра, маьждиг да аьнна. ХӀана аьлча пайхамар волча заман чухь, صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабашта юкъе цаӀ ламаз де хьа ца воагӀаш, цхьана ламаза висача, вай дукха ламазаш ма дохийтай дӀа, цаӀ жамаӀате хьа ца воагӀаш висача, хоаттар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мичав из, аьле, хьа хьанвена вац, аьле. ХӀи аьнна ламаз даь боагӀаш дӀа а бахе, цунна зерат де болхар цунга, малагӀа хьал да хьажа, фу хьал да хьажа, фу деш ва хьажа, из сенна вена вац из маьждиге хьа. ХӀана хиннад хой шоана, вежарий? ХӀана аьлча цу заман чухь бовзаш хиннаб мунафикъ нах, ламаз де хьа ца боагӀаш бар уж. Цудухьа хиннад цар хьал. ДӀабахача из могаш а, маьрша а хьожаш хиннав, бехказло йоацаш Ӏеш хиннавац хьа ца воагӀаш маьждиге. Цудухьа бусалба воша коравоагӀаш йола моттиг, вежарий, маьждиг да шоана. Маьждиге пхи параз ламаз лорадеш волаш вола саг вий, из нифакъал лораваь хургва. ЖожагӀате цӀерал лораваь хургва. Даьла Элчано йоах из, صلى الله عليه وسلم. Пхи параз ламаз хьа 40 ден 40 бус хьа де аьттув боале маьждиге, жамаӀатаца хьалхара такбир дӀадехкача хана имамаца хьа дӀадихка волаш, тӀаккха лакха волча АллахӀа нифакъал дӀадоаккх хьа дег чура, дӀадоаккхаргда из. Мунафикъ хилар. Иштта лораваь хургва хьо. Цудухьа из маьждиг да аьлар вай, из бусалба воша коравоагӀаш дар. Лакха волча АллахӀа беркат даьчарех долда вай. Цудухьа ер тахан йолаш идеалаш я вай тахан, вай зувш хьалатташ да-кх уж тахан. Ахча долаш вола саг, рузкъа долаш вола саг, наха юкъе цӀи йоаккхаш волаш вола саг, геттара цунгахьа херт-кх нах. Эггара цун гонахьа кхесташ хул-кх нах. Из нийса дац. ХӀана аьлча пайхамар волча заман чухь пайхамара асхьабаш мишта хиннаб аьлча, ахча долаш вола саг хиннавац цар лоархӀаш вар. Хьашт долаш дар тхо, йоах, ахча долаш вола сагагахьа е цу ахчагахьа. ЧӀоагӀа хьакъ долаш хетар тхона, йоах, тхоай бусалба воша. Хийла тхох саг велхар, йоах, из хьатӀавеначул тӀехьагӀа. Я иштта ахча дезаш венавар со, хӀама дезаш венавар со, дий хьога аьнна хаьттача, малагӀа, мишта ваьлтав аз, цу хьала тӀа дӀа мишта ваьлтав аз сай бусалба воша, из хьадехал согара. Мишта хиннав из, цу хьала тӀа мишта кхаьчав из? ТӀаккха, йоах, табиӀинех болча Ӏаламнаха, хӀанз-м, йоах, дукха болаш болча наха хьаийцар ахча важнее да, йоах. Хьажал, кӀезига хӀама яц цу юкъе енар. Бусалба вошал хӀанз уже ахча хьалха доаккх наха. На втором плане или на третьем плане ва бусалба воша. Цудухьа хьайна Ӏалашдергдолаш дола хӀама бусалба воша хилча бакъахьа хеташ хила веза хьо. Иштта да. Цул тӀехьагӀа лакха волча АллахӀа амар ду вайга шийна тӀехьа салот дехка яхаш. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.